Góðan daginn. Vilhjálmur Már Bjarnason heiti ég og mun ég kynna fyrir ykkur mastersverkefni mitt, þróun á þátttöku kvenna í íþróttagreinum innan ISÍ frá 1994 til 2017. Leiðbeiðandi minn var Dr. Þórdís Lilja Gísladóttir. Ég er íþróttakennaramennt eftir að hafa útskrifast núna í vor, þegar ég kláraði MED-gráðuna mína í íþrótta- og heilsufræðum frá Menntavísindasviði Háskóla Íslands. Á næstu síðum ætla ég að fjalla um nokkra punkta sem koma bæði úr inngangi og fræðilega partinum. Meðal annars eru karlar líklegri en konur til að æfa skipulagðar íþróttir og eldri sem konur verða eru þær líklegri en karlar til að hætta að æfa skipulagðar íþróttir. Aðrar rannsóknir hafa sýnt að fullorðnar konur hreyfi sig meira en karlar almennt og líklegar ástæður kvenna til hreyfingar eru oftast til að létta sig eða viðhalda líkamsþyngd á meðan karlar hreyfa sig mögulega meira ánægjunnar vegna. Þegar konur sem vinna fulla vinnu eða hlutastarf og þurfa að sjá heimili og fjölskyldu eru þær líklegri til að setja hreyfingu á hilluna og telja að amstur dagsins gæti talist til nægrar hreyfingar. Það getur reynst erfitt fyrir sumar stúlkur að velja sér íþrótt sem hentar og geta ástæðurnar verið margvíslegar. Sumar kvíða því að vera síðastar í keppni og skammast sín fyrir það, en aðrar eru bara hræddar að vera ekki nógu góðar. Líklegra er að börn og unglingar á Íslandi sem taka þátt í skipulögðu íþróttastarfi komi frá fjárhagslega sterkum heimilum. Frá heimilum þar sem áherslan er lögð á íþróttir og eiga vini sem stunda og meta íþróttir. Ástæður fyrir aukningu á áhorfendum á íþróttaviðburðum afrekskvenna í Bretlandi er talin aukin fjölmiðlaumfjöllun íþróttaviðburði kvenna, velgengni kvenkyns íþróttaliða á alþjóðlegum viðburðum og almenn vitundarvakning almennings á afreksíþróttum kvenna. Markmið verkefnisins var að greina þróun á þátttöku kvenna í íþróttagreinum innan ISÍ frá 1994 til 2017. Rannsóknin er megindleg og unnið var upp úr tölfræðigögnum frá Íþrótta- og Ólympíusambandi Íslands eða ISÍ og rannsóknarmiðstöðinni Rannsókn og greiningu. Gögn frá ISÍ voru fyrst kynjaskipt árið 1994, en fyrir það komu einfaldlega listar frá íþróttasamböndum og félögum með eingöngu iðkendatölum. ISÍ fór einnig að aldursskipta gögnum sínum árið 2004 tvo dálka, undir 15 ára og yfir 16 ára. Nýjustu upplýsingarnar frá ISÍ eru frá árinu 2017 og því er rannsóknartímabil frá 1994 til 2017 sett sem athugunartímabil rannsóknar. Það hefur verið stöðug fjölgun kvenna í íþróttum innan ISÍ frá árinu 1994 til 2017. Kvenkyns iðkendum fjölgar innan ISÍ 24.000 á athugunartímabili rannsóknar. Eins og sést á myndinni á þessari síðu, þá eru 4 ár þar sem þátttaka dettur niður, en á heildina litið fara þessar tölur bara upp á við. Fjölgunin var að meðaltali 2,93%. Konum á Íslandi hefur fjölgað 27% en kvenkyns iðkendum innan ISÍ 102% á athugunartímabili rannsóknarinnar. Hlutfall kveniðkenda innbyrðis eftir íþróttagreinum hefur breyst á þessum tíma. Það er að segja, þá hafa ákveðnar íþróttir lækkað eða hækkað í hlutfalli út frá heildarfjölda kveniðkenda hvers árs. Hér sjáum við mynd sem sýnir 6 íþróttagreinar innan ISÍ þar sem kveniðkendum hefur fækkað á tímabilinu frá 1994 til 2017. Þetta eru einu greinarnar innan ISÍ sem kveniðkendum hefur fækkað á þessu tímabili. Athygli vekur
að 3 af þessum 6 íþróttagreinum eru spaðaíþróttagreinar: badminton, borðtennis og tennis. Borðtennis hefur misst hlutfallslega flesta iðkendur, eða 2/3 kveniðkenda sinna. Skíðaíþróttir er sú grein sem hefur misst næstmest, eða 45% kveniðkenda á tímabili rannsóknar. Hér sjáum við 2 töflur, 16 ára eldri og 15 ára yngri. Greinarnar sem valdar voru á þessar töflur voru þær íþróttagreinar sem voru með hlutfallsfækkun hjá öllum aldurshópum árin 1994–2017. En tölfræðin á myndinni, eins og áður hefur komið fram, eru frá 2004 þar sem ISÍ safnaði ekki upplýsingum aldursskiptingu fyrr þá. Íþróttagreinarnar á töflu 16 ára og eldri hafa ekki haldið kveniðkendum og stendur skíðaíþróttagreinin upp úr í því sambandi. Skíðaíþróttir hafa tapað 439 iðkendum en skráðir iðkendur árið 2014 voru 725. Má því segja að 60% af kveniðkendum 16 ára og eldri frá árinu 2004 hafi hætt í íþróttagreininni. Fækkunin í skíðaíþróttinni er meiri en núverandi fjöldi iðkenda, sem þýðir að hlutfallið er yfir 100%. Þrátt fyrir að íþróttagreinarnar í töflunni hafi allar tapað hlutfalli af heildariðkendafjölda frá árunum 1994–2017 3 íþróttagreinar sem hafa bætt við sig iðkendum 16 ára og eldri. Sund hefur bætt við sig flestum kveniðkendum 16 ára og eldri af þessum íþróttagreinum frá 2004–2017, eða 171 iðkenda, sem er 45% hækkun á iðkendum. Ef við rýnum í töflu 15 ára og yngri er mismunur á iðkendafjölda. Sund er eina íþróttagreinin í töflu 15 ára og yngri sem hefur bætt við sig 303 iðkendum, sem er bæting 18%. Hinar íþróttagreinar hafa misst iðkendur sem er í samræmi við að þær hafi misst heildarhlutfall frá árinu 1994–2017. Handbolti hefur misst mest, eða 500 iðkendur 15 ára og yngri frá 2004, sem er 34,7% fækkun á iðkendatölu. Hér höfum við 6 íþróttagreinar sem hafa bætt við sig meira en 1000 kveniðkendum á tímabilinu 1994–2017. Þær eru blak, dans, hestaíþróttir, knattspyrna, fimleikar og golf. Aðrar íþróttagreinar innan ISÍ bættu við sig ekki meira en 1000. Þær eru flestar undir, fyrir utan þessar 6 sem voru 2 glærur fyrir framan, sem töpuðu iðkendum. Þessar 6 hafa bætt við sig meira en 1000 og sjá má að flestar af þeim hafa jafnvel 2-faldast ef ekki 3-faldast í stærð, fyrir utan dans, sem bætti við sig 1000 iðkendum en meira en 1000 iðkendum en voru með aðeins 134 kveniðkendur en eru komin upp í 1376, sem er gífurleg hækkun. Af þessum íþróttagreinum eru 4 af vinsælustu kveníþróttagreinum landsins: hestaíþróttir, knattspyrna, fimleikar og golf, en blak og dans ná ekki þeim fjölda sem hinar íþróttirnar eru með. Hér höfum við aftur 2 töflur eins og fyrir nokkrum glærum síðan, 16 ára eldri og 15 ára yngri. Greinarnar sem voru valdar á þessar töflur eru þær íþróttagreinar sem voru með meira en 2% hlutfallsfjölgun hjá öllum aldurshópum árið 1994–2017. Eins og áður hefur komið fram var ISÍ ekki með aldursskiptar tölfræðiupplýsingar fyrr en árið 2004 og upp úr. Í golfi, hestaíþróttum og knattspyrnu hefur fjölgunin orðið í
og í kringum 50% frá 2004 til 2017 hjá 16 ára og eldri. Fjölgun kvenna í fimleikum 16 ára og eldri eru 515 einstaklingar frá 2004 til 2017, en það er 68% fjölgun, sem er hlutfallslega mesta fjölgunin þessara íþróttagreina. Dans bætir minnst við sig af iðkendum 26% fjölgun, sem er verulega fyrir neðan meðaltal íþróttagreinanna í töflu 16 ára og eldri. Ef við rýnum aðeins í mismuninn á tölunum frá 2004 til 2017, þá sjáum við að golf er til dæmis með 3087 og aðeins 54,7% stig. Fimleikar sem voru með 515 mismun eru með 68,3% stig. Munurinn þar er fjöldi einstaklinga sem voru að æfa íþróttina kvenkyns iðkenda árið 2004 og núna munurinn 2017. Ef við skoðum töfluna 15 ára yngri, þá sjáum við þar að í íþróttagreinum hjá 15 ára yngri er fjölgun kveniðkenda afgerandi minni en í sömu íþróttagreinum hjá 16 ára og eldri. Fimleikar bera af í þessum íþróttagreinum varðandi fjölgun í þessum aldursflokki og eru með 70% af heildarfjölda af þeim sem bætast við hverja íþróttagrein. Golf og knattspyrna hafa einnig bætt við sig iðkendum og eru með sama prósentuhlutfall 28%. Stóri munurinn er knattspyrna hefur bætt við sig 14 iðkendum en golf aðeins 126. Dans er eina íþróttagreinin töflu 15 ára yngri sem hefur mist iðkendur á tímabilinu 2004 til 2017 eða 157 iðkendur með fækkun 22%. Til að taka þetta saman, þá eru 4 fjölmennustu íþróttagreinar innan ISÍ, knattspyrna, hestaíþróttir, fimleikar og golf hafa verið að bæta við sig hlutfallslega fleiri kveniðkendum en aðrar íþróttagreinar á árabilinu 1994 til 2017. Bæði iðkendalega séð og hlutfallslega séð. Prósentuhlutfall af heildar kvenkyns iðkendafjölda í ISÍ í frjálsum íþróttum, handknattleik, skíðum og sundi hefur lækkað á árabilinu 1994 til 2017. Þessar íþróttagreinar, fyrir utan frjálsar íþróttir, hafa allar bætt við sig iðkendum, en prósentuhlutfall þessara íþróttagreina hefur hins vegar lækkað á þessu tímabili. Á heildina litið hefur kveniðkendum fjölgað nær stöðugt á athugunartímabilinu í íþróttum innan Íþrótta-Ólympíusambandsins frá 1994 til 2017. 72.000 karlar og 46.000 konur voru skráðar íþróttaiðkendur innan ISÍ árið 2017. Og þar á að nefna aftur að fjölgunin frá 1994 til 2017 af kvenkyns iðkendum er 24.000. Þannig að á heildina litið er fjölgun kvenkyns iðkenda á góðan veg, en hins vegar eru ákveðnar íþróttagreinar innan ISÍ sem þurfa að skoða sinn gang og mögulega að reyna að fjölga, þráttur að þeir hafi fjölgun, þá þurfa þeir mögulega að reyna að fjölga meira, því að stærstu greinarnar eða fjölmennustu íþróttagreinarnar innan ISÍ eru einfaldlega að stinga alla af. Og það getur vel verið að það sé vegna aukinnar fjölmiðlaumfjöllunar eða það er einfaldlega að við sjáum að flestar fyrirmyndirnar eru þar og það getur verið afleiðing út af því að fjölmiðlarnir fjalla fyrirmyndirnar og vice versa. Og þá koma styrktaraðilarnir og börn og foreldrar sjá þessa einstaklinga og sjá hvert þau vilja senda börnin sín. En íþróttir eins og frjálsar íþróttir, handknattleik, skíði og sund hafa allar haft frábærar fyrirmyndir og hafa fengið gífurlega mikla umfjöllun, en eins og var
tekið fram í inngangnum og fræðilegpartnum að áhorfendafjöldi kemur með árangri og umfjöllun. Og árangur til dæmis kvennalandsliðs í handknattleik hefur ekki verið mikill, en hins vegar hefur árangur kvenna í frjálsum íþróttum og sundi verið töluverður. Og mætti þá kannski skoða það frekar af hverju við erum með þessar fínu fyrirmyndir í frjálsum íþróttum og sundi en við erum ekki að fá þessa hlutfallslega aukningu kvenkyns iðkendum þar. Og í raun og veru í frjálsum íþróttum erum við með fækkun af iðkendum. Hér eru heimildirnar mínar sem ég nota í þennan fyrirlestur. Annars, takk kærlega fyrir mig og takk fyrir að hlusta.